Muy buenas a todos chicos, aquí Mante desde Virtual Survivors y bienvenidos un día más a mi canal. Bienvenidos esta vez a un vídeo en el que vamos a reaccionar a otro vídeo de Zack. Sabéis que llevaba tiempo sin reaccionar a sus vídeos. Me propuso ayer reaccionar a este, ¿vale? Que va sobre 10 sitios así más escondidos, ¿no? El típico más secretillo de zonas de loot en The Long Dark, ¿vale? Supongo que serán 10 spots más que otra cosa. Y nada, me pidió también que os avisara de que tiene ya subtítulos en español, que creo que de hecho se los ha ido poniendo una seguidora mía, si no me equivoco, que ahora no caigo en quién es, pero bueno, lo dicho, ¿vale? Ya tenéis sus vídeos con subtítulos en español, que sabéis que él es norteamericano, si no me equivoco, así que estaba todo en inglés. Ahora tenemos subtítulos en español. Ya sabéis que si os gusta el vídeo, si queréis más contenido como este, le podéis dejar un like, un vídeo, iba a decir, tanto a su vídeo como al mío, ¿vale? Así que nada, chicos, vamos para adelante y nada, a ver qué nos cuenta Zack, que ya tenemos subtítulos en español, ya digo. If you like to play The Long Dark, then you know that this game is all about the loot. There is a lot of loot to find in Great Bear Island, however, some of it is really well hidden. And in this video, Siempre os digo que hay que ver, the hidden loot that you can find que hay que ir con mucho cuidado para ver ciertas zonas. Just a disclaimer before we start. I'm going to show you 10 locations in a game that have hidden loot, but what kind of loot you find there will vary depending on difficulty and sometimes RNG, and I will point out any consistencies that there are. Vale, o sea, primero nos va a decir, ¿no? O primero nos ha dicho ya que lo que salga tiene más que ver con la dificultad en la que estés y con la suerte que tengas en la partida. Let's hop into the hidden loot. First, we have Greymother's house in Mountain Town. Sí, yo creo que aquí hemos vivido todos, ¿no? If you have played story mode. Once you get inside Greymother's house, head up the stairs and then down the hallway into a little closet. Here you'll find a piece of cloth blocking. Este me lo habéis dicho mucho vosotros. Esto me acuerdo que al empezar en YouTube prácticamente me lo decíais varios. If you break down this cloth, there'll be loot hidden behind it. What kind of loot you get will vary tremendously, but you'll always find loot there, even on Interloper. The best loot I have ever found in this location is a cured maple sapling, which would mean Hostia, chaval. Te puede tocar esto incluso en Interloper si tienes mucha suerte, porque esto es mucha suerte, pero con esto, en Interloper, con lo importante que es el arco, imagínate que te sale esto tal cual. Flipas, ¿eh? Our next location is the community hall in Thompson's Este Crossing. me lo sé también, creo. If you go in here, there is a hidden cabinet to be found. When you're in the main hall, if you go over to the stage and to the left, there is a cabinet you can loot. Pues aquí hay una. Second cabinet to your right, behind a table. Y la otra está aquí. También me lo dijisteis vosotros. To access this, you actually need to break it down with a hatchet. So if you don't have one, you have to make one or find one. Once you break it down, you will reveal the secret hidden cabinet behind. The loot you find there is completely Esto también es verdad. and it could be empty. Puede ser un The mierdón. best I've ever heard of ever being found there is a Mackinac jacket. So it's kind of random whether you get loot there or not, but it's secret, that's for sure. Next we have Hibernia Processing in Desolation Point. Pues aquí no me suena, ¿eh? Two hidden loot locations. The first one is inside the main hall, and if you're looking towards the left here, you'll see that there is a pipe that is tilted upwards. Hostia, esta no me la sé, ¿eh? If you go up this pipe, you reach a little area with some upside down rowboats, and Hostia, chaval, yo esta no me la sabía, ¿eh? Loot like rifle rounds, bandage, and usually a bit of food. Once you get in there, though. Esta no me la sabía y tiene muy buena pinta, ¿eh? Ya veis que tiene bastantes ítems, no sé en qué dificultad estará, pero bastantes ítems en esta, ¿eh? Don't just loot what's on the ground right away, but remember to turn around and look up. Anda, mira, arriba también, loco. Qué guapo, ¿eh? Este sitio. On Interloper, this is also one of the possible bedroll spawns, so it's definitely worth going up it to check it out. Before you leave Hibernia Processing though, there is one other area of hidden loot here. This is again in the main hall, but instead of going up the pipe, you turn all the way left against the wall, and you'll see there are some green boxes. Vale. If you break these boxes down, you will access a hidden area behind it,
where there is a backpack. Esta tampoco me la sabía. The amount of loot you find here is again pretty much random. The best loot I've ever found is No a está mal. stim on the ground. No está mal, esta está ahí más Our apartada. next location is the legendary summit location in Timberwolf Mountain. If you're playing survival mode and you haven't been up here, you definitely should make the trek up here because there is so Sí, pues ya sabemos. Bueno, no he estado aquí yo todavía en Interloper, pero tiene pinta de que va a ser también un fraude, ¿eh? much loot to be found, Una estafa. especially on lower difficulties. And if you are up here and you find yourself very heavy with too much loot, I have a video that shows you how to get down from here without using rope, so you can grab all that good loot down there. Este vídeo estaría bien verlo, ¿eh? Porque yo no lo he visto y te dice trucos para bajar sin tener que limitarte por las cuerdas. Yo sé bajar hasta cierto punto, pero luego siempre uso una cuerda, o sea que sí que tengo que dejar botín. Pero oye, si este hombre nos dice algún truco, estaría bien verlo, ¿no? Este vídeo. However, that's not what this video is about. It is about the hidden loot that's up here. And there are two crates at the back of the plane that can have loot inside of it. One is behind a container and the other is near the entrance to the plane. One of these crates will always have loot inside of it, so it's worth breaking these down to see what's inside. What you do find inside though will vary tremendously, and sometimes you just find a rope and some scrap metal, but it's also possible to find things like accelerants and matches here. Before you leave though, there is also a hidden corpse in the plane that you want to loot, which is hidden underneath Por aquí the es por level donde that you bajo yo. enter when you get into the plane. To get there you have to hop down to the lower level of the fuselage, and then there is a corpse there which you can loot, and when you do that, this corpse will pretty much always have double maple syrup. O sea, esto es curioso. O sea, si juegas en Interloper siempre o casi siempre vas a encontrar sirope de arce. Y si no, otras cosas. On them if you're playing on Interloper. If you're playing on lower difficulties, you can get all sorts of other loot on them too, such as a stim. So yeah, Summit is definitely worth going to for many reasons. Next up we have the old Spence family homestead, or Spence's farm as we often call it, and here Esto está en Forlum Muskets, ¿vale? Que tapa mi cara. there is a bunch of hidden loot. First off, you can head underneath this little hiding area here, and there'll be a green box right in front of you. The loot you want isn't actually inside the box, or you can break it down, but it is Sí, es verdad, ¿eh? behind the box. You'll always find dog food here. Even on Interloper, you usually find 2 or 3 of these. And then if you turn around, you'll see that there is a safe Este sí que me lo sabía. behind the other 2 boxes. De hecho, me comentasteis que hay un truco para abrir esa caja sin romper las que están delante y no perder tiempo ni temperatura ni nada, que era como en un píxel mirándolo desde fuera, ¿no? In this Creo. little area. You can break down the boxes to get this safe, or what you can Es do lo que is dice. go around the farm and then look behind the little crack on the outside, and then Ahí you can está. open Yo creo que the es mejor safe. así. This will come in handy. Joder. But that's No not está nada mal. it. We're not done yet. After you open the safe, there's one other hidden area here, which is to go up where the bed is in this farm, and then there are 2 green crates, and the big one in the back will have accelerants in it. Pues if you break it esto no me lo down. sabía. De hecho, no sé si lo he This is llegado a definitely hacer. an area that it might be small, but there's a lot of hidden loot to be found Sí, sí. here. No está nada mal, ¿eh? Tres o 4 acelerantes y la gasolina esa ahí no está nada mal. This next hidden loot is in the maintenance yard, and this is a big one, especially on Este es el de Broken Railroad. ¿Se referirá a las cajas que me decís vosotros siempre que rompa? Interloper. When you head into the maintenance yard itself, Sí have a parece. look at the green crates that are on your upper left, because one of these crates has hidden loot inside of it. Sí, sí. If you go up there and break down this crate, you can find really good stuff inside, Aquí yo siempre que lo he abierto tengo que decir que he encontrado comida más que otra cosa. an air wrap and a stim. So this loot Joder. is really good. And on Interloper, this is actually one of the hidden bonus stims you can find, and it is definitely worth checking this location out. It is, however, not guaranteed. It only has a chance to spawn, but I would definitely recommend breaking down this crate on any difficulty. O sea, es que me da curiosidad porque, o sea,
parece que no todas las cajas tienen botín dentro. Yo creía que eso variaba según la partida, pero parece ser que las que tienen botín son siempre las mismas. Luego pueden tenerla o no, pero las que tienen, las que pueden tenerlo, digamos, sí que son las mismas. No es variable eso. if you can do so. Entiendo. Next up, we have some hidden loot that is not particularly rewarding, but it's fun to know that it's there. This is Vale. in the Carter Hydro Dam in Winding River. When you are on the outside of the dam, there are a lot of these metal pipes around, and sometimes there are hidden loot inside of these pipes. Yo aquí such he as venido a alguna metal vez. container or sometimes a backpack. However, many of these pipes are blocked by pallets that you need to break down in order to access the loot behind it. Arguably, this isn't Claro, es que eso te iba a decir. O sea, estás aquí fuera, imagínate que hace frío, tienes que romper esto para luego una cajilla de estas verdes que tampoco es necessarily nada. worth it because the loot you get is random and often of poor quality, but it is hidden, that's for sure. Qué bien con los subtítulos, ahora. Mystery Lake is an area that people are probably very familiar with, but it's actually kind of unique in that it has no guaranteed match spawns there. Instead, it has a guaranteed maglen spawn that is often well hidden. However, you will find it in one of 4 places. It will either be found in the camp office on the lower level, hidden behind a bookshelf in a corner. Vale, esta se puede ver Or bien. it will be at the upper level behind some boxes near the beds. Estos dos, sobre todo If este it's me ha not tocado in muchas either of those veces. 2 locations, it will be up in the lookout tower nearby. And if it's not there, Creo que esa fue la que me tocó en... No estoy seguro ya, tío, en la Interloper. ¿Está diciendo con esto que está garantizado, tío? either, then it will be El in Mystery the Lake. trapper's cabin, hidden behind the chair, the blue chair that you find in there. On lower difficulties, it's not guaranteed that the man Ah, vale. Ah, tío, qué curioso, ¿no? Lo de Interloper. O sea, en Interloper a veces hay cosas que están garantizadas y en otras dificultades no. Por ejemplo, aquí dice que en Intrusión, en Interloper, sí que está garantizado que salga la lupa en uno de estos 4 sitios. Yo puedo dar fe de esto, en plan de que me lo he encontrado. Y en otras dificultades no está garantizado. will be in these locations, but on Interloper, you are guaranteed to find it in one of these 4 places. Our next hidden loot is near Wolf's Jaw Overlook in Vale, Ash Ash Canyon. If you go from here towards the gold mine, there is an area that's kind of hidden that will have potentially good loot. Many people miss this because they just keep going forward, but what you're supposed to do once you get into this little mini cave that's here is Vale, to turn sí. around and look behind you, and you'll see that there Este lo hemos encontrado, yo me lo he encontrado 2 o 3 veces mínimo y sí que estaba todas las veces el abrigo de oso. Me lo he encontrado más fácil porque creo que yo venía desde aquí, ¿sabes? O sea, según va él ahora, me lo encuentro sí o sí. Otra cosa es que vengas desde allí, entonces es más complicado. a bear coat laying on the ground. This is very easy to miss because people don't tend to look behind themselves when they move about. And this is the only place in the game where you can find Es el único sitio, donde está already esto. made bear coat. So it's definitely worth checking this out. Even if it doesn't spawn there, you usually get other things like books, wood, or maybe a storm lantern there. So Vaya it's loot, tú. always worth checking this little area. But just while we're here, let me also point out that if you're playing on Interloper and you keep moving from this area a little bit up to Es otra cosa que está en Interloper, pero en otras dificultades no tiene por qué. Una inyección de emergencia que no me la sabía. around the corner, cierto. and while you're looking at a cave in front of you, you should just turn left and you'll see a hidden stim. This is one of the guaranteed Lol. stims that spawn on Interloper, and it is always there. Lolazo, I have heard a few rare reports when it wasn't there, but I think that is a bug because I've never not found it there myself. Ahí te aclara que no saldrá en otras dificultades, ¿vale? Debajo de los subtítulos. Pero que en Interloper parece que sí que está garantizado. We're ending with the last hidden loot area, which is the Last Resort Cannery in Bleak Inlet. If you find yourself in this hellhole of a place infested with timber wolves, then you deserve the good loot that's there, don't you? And there's actually several things to find there, and I'm not talking about the workshop. The Pues first one no me lo voy a is saber, a creo. alcove that a lot of people seem to miss. Inside the cannery, there is a blue rope that you need to climb up in order to access the workshop during the Vale. Aurora. But we're not going to climb up there.
Instead, what we're going to do is go out on the pier where you can see the workshop across, and then what you want to do is go left. First off, you'll see that there are some blue flares laying about. Estas sí que las he visto varias veces. But it doesn't stop there. Just keep going and you'll see some double doors. And these doors Vale, sí. open. And inside there's a whole bunch of stuff that you can find. Esto creo que las primeras veces me lo saltaba, luego sí que lo descubrí, pero las primeras veces sí que es verdad que no lo veía por tirar para adelante, ¿sabes? Including food, cabinets, metal containers and lockers. And you can even sleep here if you want. So this is a little hidden area that many players have missed. Y es muy buena esta zona, probablemente sea la mejor de todas las zonas así más ocultas. However, the secrets of the cannery doesn't actually end there. Keep in mind that the cannery has a bunch of hidden food inside the green crates. Pretty much all the green crates around here can be broken down and you will find tin of sardines. Vale, hostia, ha soltado 4 más las 2 que tenía encima, ¿eh? Pues estas cajas verdes se ve que también tienen bastante comida. Puedes encontrártelas encima, que esas yo sí que las he visto alguna vez, pero creo que nunca me había detenido a romperlas y mira, parece que lo que hay encima pudiera ser una pista de lo que hay luego dentro en estas cajas. So there's quite a lot of sardines to be found if you want in here. Ojo el frío ahí. And just before we go, there is actually one more hidden item here in Bleak Inlet Cannery, which is inside the trailer near the entrance. Go inside here and then head to the left over to a bin that's in the corner. And if you look closely at the bottom of this bin, there is a salty crackers. Hostias, And to my knowledge, Esto creo que hay varios. A mí, por lo menos, me dijo algún suscriptor que estas basuras que hay, pues dentro puedes encontrar cosas. No sé si en todas o solo en esta, que es la que está diciendo Zack. Pero esta, según dice, medio garantizado, ¿no? So that's it for the hidden loot of the Long Dark. There is, of course, a lot more hidden loot to be found, and sometimes there's things just kind of hidden in plain sight, but maybe somewhere we don't actually tend to look. So make sure that when you're out there surviving, you check every... Qué cabrones los de Hinterland, ¿eh? Yo, si hiciera un juego, también sería así. También haría muchas movidas de estas, de secretillos y tal. Yo hasta metería algún easter egg. Corner, under every bed, everywhere you can think of, because there's always going to be something that you missed. And with that's it, I hope you had fun and stay safe out there, survivor. See you next time. Vale, pues muy bien, Zack, muchas gracias por el vídeo. Ojo, el avatar este que le hicieron, que mola un huevo. Es que mola, tío, me quedo aquí empanado, pero mola la hostia, el circulito este que le hicieron con el oso. Es que tú mira qué detallado, tío. El oso, la torre esta de vigilancia, un lobo muy de Long Dark, el avión, los puentes estos que creo que son de Askenion, esto que es de Huset River Valley y todo, mola bastante. Así que nada, chicos, espero que os haya gustado el vídeo. Ya sabéis, le podéis dejar un buen like al bueno de Zack y otro a mí, ¿vale? Os podéis suscribir si no os queréis perder ningún tipo de contenido relacionado con este, ¿vale? Y sin nada más que añadir, me despido y nos vemos en la próxima.